N1 er stoltur styrtaraðili N1 deildarinnar. N1 deildin, þar sem stjörnurnar verða til. Hámark, hollur félagi. Einsmarkstap og já, þið náðu næstu því að stela þessi lokin, hvernig fyrst þau uppræð? Bara alveg óbóðslega, já, þeir eru rosa blendnar. Ég stoltur á stelpunum, komu mjög vel inn í leikinn og hérna kláruðu leikinn af miklum krafti og hérna fyrst og fremst stoltur. Sár bæði að hérna, við skildum ekki gera örlítið betur og já, vonbrigði að gera ekki aðeins betur og hérna, ég segi, þetta svolítið blendnar tilfinningar. Þið eruð með yfirhendina lengi vel og þið byrjið leikinn miklu betur og svo svona, já, rennur þetta allt í sjáar þegar það líður á leik? Já, við byrjum leikinn mjög vel og erum komnir hann í 8-3 þegar að nokkrir vafasama dómar svona komu fram inn í leikinn og þetta klárlega eitthvað sem ég ætla að skoða og þannig að hérna, ef þetta eins og mér fannst í leiknum þá geri ég alvarlega athugasemd við það. Og ég segi þetta, hann svo sem sýndi í sjónvarpinu og ég hvet alla bara það sem hafa áhuga á handbolta og dómgæslu að taka saman þessa punkta því að það getur vel verið að ég sé bara hérna hlutdrægur og hérna tapsár en mér fannst þetta alls ekki réttlátt. En þið eruð svona 3-4 mörgum undir lengi vel og svo núna á loka mínútunum þá náðið að minnka þetta niður í 1 og þið fáið 2-3 tækin frá sinnustu 1,5 mínútur til að jafna þetta og mögulega skilja eftir og stela sýri hérna. Hvað klikkaði? Bara hún varði þessi skot og hérna á bara róskili við þessi innkomu þessi unga stelpa. Já, það var bara stöngin út núna og það var vonandi stöngin inn á sunnudaginn. Þið sýndi það samt í þessum leik að þið ætlaði ekki að gefa neitt eftir og hörku um í sem þið ætlaði að gefa. Já, já, við teljum okkur vera með gott líf í hundunum og hérna ætlum klárlega að fara áfram, það er ekkit leyndamál. Við vorum rænd tveimur stígum hérna, þessum sigri hérna núna að mér finnst og hérna við verðum að gera örlítið betur í Eyjum. Leikur á sundan í Eyjum og það er sterkur heimavöllur fyrir ykkur. Hvað á að taka úr þessum leik? Það er jákvætt. Já, við tökum alltaf fyrst og fremst bara hvernig bara andrúmsloftið er í hópnum og við höfum verið að koma alltaf betur og betur inn í þetta. Fengum Ester seint inn og hérna hún er öll að koma til og við höldum bara áfram að bæta okkar leik og ef við bætum okkar leik 23 mörg þá vinnum við með 23 mörg næst. Takk. Nýbökuð brauð á morgnana, léttir réttir í hádeginu, kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn.